Oigo el crujir de tu traje. Turba tu paso el silencio. Pasas mis hombros rozando y yo a tu lado me siento. Eres la misma, tu talle como las palmas, esbelto, negros y ardientes los ojos, blondo y rizado el cabello. Blando acaricia mi rostro como un suspiro tu aliento. Me hablas como antes me hablabas, yo te respondo muy quedo. Y algunas veces tus manos entre mis manos estrecho. Nada ha cambiado. Tus ojos siempre me miran serenos. Como a un hermano me buscas, como a una hermana te encuentro. Nada ha cambiado. La luna deslizando su reflejo a través de las cortinas de los balcones abiertos. Allí el piano en que tocas, allí el velador chinesco, y allí tu sombra, mi vida en el cristal del espejo. Todo lo mismo, te miro, pero al mirarte no tiemblo. Cuando me hablas te escucho, cuando me miras no sueño. Todo lo mismo, pero algo dentro de mi alma se ha muerto. ¿Por qué no sufro como antes? ¿Por qué, mi bien, no te quiero? Estoy muy triste, si vieras. Desde que ya no te quiero, siempre que escucho campanas digo que tocan a muerto. Tú no me amabas, pero algo daba esperanza a mi pecho. Y cuando yo me dormía, tú me besabas durmiendo. Ya no te miro como antes, ya por las noches no sueño. Ni te esconden vaporosas las cortinas de mi lecho. Antes de noche venías destrenzando tu cabello, blanca tu bata flotante, tiernos tus ojos de cielo, lámpara opaca en la mano, negro collar en el cuello, dulce sonrisa en los labios y un azar en el pecho. Hoy no me agito si te hablo, ni te contemplo si duermo. Ya no se esconde tu imagen en las cortinas del techo. Ayer vi a un niño en la cuna. Estaba el niño durmiendo, sus manecitas muy blancas, muy rizado su cabello. No sé por qué, pero al verle vino otra vez tu recuerdo. Y al pensar que no me amaste, sollozando le di un beso. Luego, por no despertarle, me alejé quedo, muy quedo. Qué triste estaba el alma, qué triste que estaba el cielo. Volví a mi casa llorando, me arrojé luego en el lecho, todo estaba solitario. Todo muy negro, como una tumba mi alcoba. La tarde tenue muriendo, mi corazón con el frío de los hogares desiertos. Busqué la flor que me diste una mañana en tu huerto y con mis manos convulsas la apreté contra mi pecho. Miré luego en torno mío y la sombra me dio miedo. Perdóname, sí, perdóname. No te quiero, no te quiero.